Tamang ba? Pade ingga tabok chung boroni ki tantang sa khanai na leina ni rong nogoi man khana maikna tai srap chana bisingo no matai kotor Baba Garia phai sok paisina ini chung sawi mankha bono lamjak songna ni bangui ne tini borok ora jagawa tui ketha rok tui bai yakrok goi khumala rok reding laijak tai srap chana bisingo phai sok painai ni chung sawi mankha maikna je phai asak jora chung phunuknai tai boroni parabo 36 परिवार जे गुरी लाइनाय हनै जों सावि मानखा बनि यागुलो तित्रा kamini o kherphani nogo soknai asuk jora जों nog no lukurok no phunugui tongnai tei yang oroni amchaini lukurok bai जों kisa kogrok salaibano maikhono choikari naitong।